Бу Бойнакъ жамаат, уьлгю гёрсетип гелген жамаат. Эгер де Бойнакъ булан, Бойнакъны топурагъы булан битип къала болгъан буса, бизин къумукъ миллетни башындагъы топуракъ масъала, бирибиз де гелмей къалгъан бусакъ да ярай эди. Шо жыйынны, шундагъы митингни председателин айырмакъ учун кандидат берилген шунда Халилов Вагьитни. Разимисиз шогъар? Рази бусагъыз, къаршы чыкъгъанлар бармы шогъар? Сёйленеген сёзлерин белгилемек учун, язмакъ учун секретарын айырмагъа да гёрсете. Шо секретарын Багатыров Гьабибни гьажини предлагать этебиз. Разимисиз шогъар? Къаршы адам бармы? Ёкъ буса, гьали мен Шу жыйынны юрютмеге затгъа, Абдурагьманов Адисолтангъа тапшурабыз. Юрютеген шу болажакъ. Бугюнгю бойнакъланы шуна жыйылмакъны аслу мурады топуракъ масъала. Бизин Бойнакъны топуракълары алдын, коллективизация башлангъынчагъа болгъан топуракъланы яртысы, яртысы да къалмагъан гьали бизге бу арт заманларда. Шонда незаконный постановлениеси булан правительствону 2000-нчы йылда ГУП деп айтып, Минимуществода постановление правительства булан шулай хозяйстволар къургъан эди шулар. Шогъар гиреди бизин 2571 гектар топурагъыбыз. Гьали бугюн бу сагьат инвестиционный программа деп айтып, постановление правительства булан савлай администрацияны да, ГУПну да топуракъларын барысын да шунда гийирген, Бойнакъныкъы. Биз талап этебиз, шу бизин районный руководство ходатайствовать этсин, барып ордагъы республиканский руководительлерден топуракъны бизин ихтиярыбызгъа къойсун. 131-нчи законгъа гёре де, глава администрацияланы ихтиярында болма герек топуракълар бары да. Шолай талаплары бар бугюн бизин Бойнакъ жамиятны. Шунда дагъы да эки яндан гелген, бизин поддержка этербиз деп айтып, арив гёрюп, сизге биз де къумукъ халкъ кёмекчи болуп гелебиз деп гелген жамиятлар да бар. Шолагъа да баракалла болсун. Биз де оьзлени шолай ишлери, къыйынлары болса, биз де шолагъа поддержка беребиз, Аллагь буюрса. Бизин мурадыбыз мунда къавгъа да, дав да этме де гелмейбиз. Биз айтып англатабыз шу бизин къыйыныбызны, шу бизин руководительлеге. Шону гьайында къалып, шу бизин талапларыбызны яшавгъа чыгъарсын. Чыгъармаса, артда дагъы да къарарбыз. Гьали сёз беребиз. Расул алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадислер бар. «Ман амана биллагьи вал явмил ахир, фалякрим жарагьу», — деп айта. Аллагьны барлыгъына да инанагъан, къыямат гюн болажакъгъа да инанагъан гиши хоншу хоншуну абурун этсин деген, гьюрметин этсин деген. Дагъы да айтгъан: «Ман амана биллагьи вал явмил ахир, фалякрим зайфагьу». Аллагьны барлыгъына инанагъан гиши, къыямат гюн болажакъгъа инанагъан гиши къонакълыкъны абурун, гьюрметин этме тарыкъ деп айтгъан. Дагъы да айтгъан: «Ман амана биллагьи вал явмил ахир, фалякъул хайран ав лиясмут». Аллагьны барлыгъына да, къыямат гюн болажакъгъа да инанагъан инсан, бажарагъан гиши шуну масъала арив сёз сёйлесин, бажармайгъан гиши шо масъалада авзун сусамат турсун деген. Шо саялы шунда тарыкъсыз, артыкъ тийишли де болмасын жокъ. Тийишли кюйде гьар ким оьзюню сёзюн сёйлей, артыкъ зат болмасын. Артыкъ сёзлени ярамай мунда. Алайгьиссалату вассалам бийибиз айтгъан: «Синфани уммати», мени умметим экиге бёлюнген деп айтгъан. «Фаиза салагьу салагьан нас». وإذا فسدوا فسد الناس деп айта. Шо экиси де маслагьатлы буса, къалгъан жамият бары да маслагьатлы бола деп айтгъан. Эгер шолар экиси де пасат буса, къалгъан халкъ да пасат бола деп. Кимлердир олар? الأمراء بالخير, яхшылыкъ булан иш тутагъан, адиллик булан иш тутагъан гьакимчиликде, фикъгьи илмуну охугъан алим гишилердир деп айтгъан. Шо экибиз де гьали биз, бизин йимик адамлар, биз гьакимликде, динчилик башлагъанда къыйышмагъан саялы бир-бирибиз булан шу ерге гелгенбиз. Шу саялы, шунда тийишли сёзлер сёйлеп, артыкъ сёз сёйлемейли. Глава администрациягъа шу районну. Шунда жыйылмагъыбызда биревлени эсине гелмеге бола. Ювукъда жыйылгъан шунда администрациягъа тарыкъ болса, чыгъарып ташламагъа ондан кабинетден тюз ишлемейген гьакимлени, онда паркдан мунда гелгинчеге адамлар талар, къавшалар, шунда ювукъда этейик, шундан табала этербиз деп. Ёкъ, шолай нас пикруларыбыз да ёкъ ишибизде. Биз бар затны айтгъанбыз, шо пикрулар булан чыкъгъанбыз, шону артына чыгъажакъбыз, иншааллагь. Сонг бир нече гюнден сонг гелдик, Гъапурну зами, шону булан да биринчи гезик ёлукъдум. Абдулгъапур деген уланны ягъына гирдик. Шо бизге переубедить этмеге башлады. Сиз тюз этмейсиз, шунда чыкъмагъыз, Бойнакъда этигиз. Биз де гелебиз. Сонг этип болмагъанны билгенине айтды, кёп зат этерсиз, 15 адам гелип шунда. Сиз закон булан да тюз тюгюлсюз, шариат булан да тюз тюгюлсюз деп магъа упрёк этме башлады. Мен шогъар айтдым шо заман, шунда бардыр шо Абдулгъапур. Понедельник сагьат 10-да мен 26-сында бойнакълар булан гележекмен шунда. Гёрерсен, 15 адам гелеми, яда 1500 адам гелеми. Сен гелерсен шо менден, бизин имамыбыздан да, бизден де яхшы шариатны билеген адамны алып гелерсен шунда, бизге как раз шолай адам тарыкъ. Законну да бек билеген адамны гелтирерсен, шогъар сорарбыз халкъны алдында. Не шариат булан бизден шо топуракъланы чыгъарып ала, яда не закон булан чыгъарып алмагъа сюе деп биз сорарбыз. Шо закон булан да, шариат булан да бизге жавабын бердирерсен, бизден артыкъ билегенлени алып гел деп тапшургъан эдим. Шо адамланы да къаравуллайбыз, шунда чыгъарар Абдулгъапур деп соравланы бермеге. Гьали бир сёз беребиз бизин Уллу Бойнакъны администрацияны, муниципальный образованияны башына Абдурашитге. Жыйылгъан халкъ, барыгъызгъа да саламлар болсун. Мен шунда глава администрация болуп ишлейгенли кёп болмай, халкъ мени башын тутуп, оьзюню юрютсюн ишни деп салгъан эди. Шо саялы мен сизин жыйылмакълыгъыгъызны да, къыйыныгъызны да бары халкъдан да яхшы англайман. Мен арив де гёремен, сизге къаршы чыгъып болагъан адам да тюгюлмен, сиз саялы ишлеме салынгъан адамман мен шунда. Бу бар бизин де бираз гюнагьыбыз. Бир йыл да аз срок тюгюл, аз срок тюгюл. Ну, мен шонда къаст этдим, бир йылны ичинде успевать этмедик. Биз шуну оьрге правительствогъа, республиканы башын тутгъан бизин президентибизге ерли, общественный палатагъа ерли, башгъа оьрге, бары да тийишли органлагъа ерли шуну къагъызларына етишдирдик биз шуну. Но шуну шулай халкъны да къыйынын англап, шо оьрдегилер де англап, шу ерге етишдирмейли, масъаланы чечген болгъан буса, шогъар къаст этдик биз, етишип болмадыкъ. Шуну алдын алып, халкъны да авар этмейли, шо масъаланы чечер эдик деп. Бизин районный глава администрациябыз, значит, Гъапур Абдулвагьапов да министр булан да ёлукъдукъ. Но успевать этмедик. Шо саялы мен оьзюмню такъсырлы гёрегеним, шо саялы бир йылны ичинде яхшы срок шону этип болгъан бусакъ яхшы эди. Тюз, жамият, топуракъсыз жамият болмай. Жамият яшавлукъ этмек учун топуракъ тарыкъ. Шонда мен шолагъа обращениялар этген, язгъан письмоларыбызгъа гёре, магъа кёмекчи оьзге адамлар да шолар къошулгъанда, бир ерде де кемчилик, сёгеген зат да язмагъанбыз. Пока законный. Биревлеге о агъай, биревлеге Гъапул отчествосы булан, биревлеге только Гъапул. Ва амма шо бугюн шунда ишлейген, шунда жыйылмасны гьайын этме тарыкъ адам эди шо. Шунда жыйылагъанны да билип, кёп юртлардан бар эди. Мунда шолай пикрулар да гелген. Бизге гелди кёп жамаатлардан. Бойнакълар шо оьзлени талабын этме чыгъагъанда, биз де якъ болайыкъ. Ялкъгъанбыз шу къапулдан да. Дагъы ёкъдур шу Дагъыстанда къумукъ районлар шу къапул чакъы топуракъланы сатып барагъан деп, шо пикрулар булан бизге манасгетлер, агъачавуллар, оьзлер Къарабудагъгентден, гьар юртдан гелип информацияны, шу сиз жыйылмагъыгъыз булан, действительно, мен юрегимдеги затны айтмасам болмайгъан адамман. Шу къапулну шу ишинден къувалап, башгъа бизге къуллукъ этеген, шунда алдыбызгъа чыгъып, жамаатны къыйынындан къайгъан, жамаатны къыйыны булан оьрге де барагъан адамны салмагъа тарыкъбыз деп, жамаатлар къуршал эди. Биз айтдыкъ, бойнакълар да жыйылып, бизин масъала, бизинки къапулну тайдырмакъдан да ва башгъа затланы этмекден де бугюн агьамиятлы масъалабыз бар. Шо да топуракъ масъала. Биз шо топуракъ масъаланы чечебиз. Биз шону чечмесек болмай. Шонда къапул болса да чечмеге къаст этгенбиз. Башгъа адам болса да шону къаст этгенбиз. Шунда чечилмесе, бизин токъташдыражакъ резолюциябыз бар. Шонда биз гийиражакъбыз. Бизин последовательностибизни биз юртда этгенбиз. Юртдан сонг шунда гелгенбиз. Биз абат алып болмайбыз юртдан Магьачкъалагъа. Сонг уьстге чыгъабыз, иншааллагь. Шо саялы бизин башыбыз, районну башын тутгъан адам, шону атындан бирев сама чыгъар шунда, иншааллагь, бизин алдыбызгъа. Оьзю ёкъ деп хабары бар. Тем более оьзю ёкъдур гьали. Шунда башгъалар бар буса да, шогъар якълайып гелгенбиз деп пикрулар булан тарыкъ тюгюл. Бизин масъала чечилгинчеге биз оьзюбюз якълайбыз. Биз бир ай срок да бережекбиз шогъар чечмеге. Чечмесе, сонг къарайжакъбыз этме тарыкъ затны. Гьали сёз бериле жамаатны ичинден Гьаби-гьажиге. Алейкум ва рагьматуллагь. Сизге Аллагь рази болсун, бары да жыйылгъан халкъгъа. Бу иш бугюнден, бир гюнден, эки гюнден болгъан зат тюгюл бу. Бу 10 йылдан кёп бола бу бизин топуракъланы чыгъарып алма план къуруп алгъаны. Шу алгъан заманда башын тутгъан руководитель шуну бешге билме де биледи. Бизге алгъан документ, доказательстволар да бар бизин шону. Оьзлер халкъ башын чырмап, алдатып, совхоздан, колхоздан бузсун деп къычырагъанлы 20 йыл бола. Шо къычырагъанда 10 йылны узагъына шо къычырып турду, бузугъуз деп. Бузмайлы, теберип барын да, халкъны да алдатып, этип жыйын, гирме къоймай гелтирип милицияланы да. Шо бизин руководитель башын тутгъан, шо башлап, шо булгъап халкъны алдатып гийирген шо бизин ГУПгъа. Башлап ДУП, арты сонг ГУП, къайда, нече тюрлю къайда, оьзлер сюйген къайдагъа, шо дагъы баш тутгъан адамлар да, правительство баш тутгъан заман Магьаммат да, шону агъасы, шолар этген шо къалмагъалланы. Оьзлер сюйген, бизге тюгюл, бир этген дагъы башгъа жамаатлар да бар. Шу бары да ким бар, шу ГУПларда бары да чыкъма сюе шолар. Шу гьакъда судлагъа айланагъаныбыз 4-5 йыл бола биз судлагъа айланагъаныбыз. Бир судланы уьтсек де, биз бир судланы уьтме къоймай. Башлап шулар незаконный деп бири де айтмай бизге шу. Судлар бары да законный, только геч айланасыз. Чыгъарып затны бир де сорама да сорамай. Биревге де бир акт да язмай, чыгъарып тракторун да, бары да этген фермаларын да, бары да затын чыгъарып алма да алып, чыгъарып бавларын да, чыгъарып топурагъын да геч болгъан сизге артдан сонг халкъгъа. Оьзлер биз хозяйство, хозяйствобуз ёкъ дей. Шу къыйышмайгъан зат. Бир ёлда да шуну шу айтан, ким айтып бола, шу шариат ёлдан айтсын, закон ёлдан айтсын. Шону бизге айтмагъан бир судья да шу сизинки тюз тюгюл деп. Сизинки тюз деп бизге решение чыгъаргъан решениелер де бар. Шолагъа берип яхшы къыйын акъчалар да шу суд решение бузгъан. Даже бизин судгъа тутма болмайгъан заманда Магьачкъаладагъы суддан, Северо-Кавказский округ, шону судуна эки керен кассационный судлагъа бергенбиз. Тилеп язгъанбыз высший арбитражный судгъа. Олар алып къарап, президиумгъа берме тарыкъ. Президиумгъа берген ерине ответ йиберген, сёйлеп мунда бизин президентибиз. Берген делоларыбыз къайтарып. Шолай кёп инжитип тура бизин эки-уьч йылны узагъына. Гьали де сизинки тюгюл, бизинки деп айтма сюе олар. Чыгъарып топуракъланы. Шуну тилеймен жамиятгъа, дагъы да бир, буну булан болмай бу. Конечно, бу башы. Тарыкъ буса, раз биз халкъ, бизин гьукуматгъа тарыкъ тюгюл, гьукумат, халкъ да болмаса, гьукумат болуп боламы? Халкъ болуп боламы, топурагъы болмаса? Биз шогъар, раз бизин сюймей буса, бизге къарамай буса бизин гьукуматыбыз, биз шогъар, биз де къарама тарыкъ тюгюлбюз. Бу борлар бармы? Не зат бар? Биз шогъар блокировать этме тарыкъбыз, тилеп башгъа жамиятланы да бизге къарасын. Шу бары да оьзлени бусагьатда айтар манасы гелер башгъа. Бары да къалмагъан шу бите къала оьзлени топуракъ къайтарып берсе. 6000 гектар топуракъдан бусагьат 2570 совхоз да бар деп гьисап эте. Шону да къарап, яхшы ерлерин алып, къайда яман ерлер бермесе, алдатып бизге. Алданмасын бизин. Бере буса, барын да берсин, бермей буса, бирин де бермесин. Кёп сав болугъуз, баркалла, Аллагь рази болсун барыгъызгъа да. Бизин лап основной бир масъалабыз бар. Топуракъларыбызны бизин алгъан Министерство земельных имущественных отношений Республики Дагестан. Шону бизге, жамаатгъа къайтарма сюебиз барыбыз да. Бары да халкъ шогъар жыйылгъан шунда. Муна ёлдашлар айтып гетди муна мени алдымдан. Буну булан да битип къалмажакъ бу, эрдим, шо масъала чечилмесе. Бар федеральный закон о местном самоуправлении. Гележекде шо федеральный законгъа гёре бары да власть бериле местный организациялагъа, то есть глава администрациягъа. Юртдагъы ёлланы да, сувланы да, бары да затны чечме герек болажакъ оьзюбюзню гючюбюз булан. А бизин топуракъланы алып туралы Министерство земельных имущественных отношений. Биз бир зат этип болмайбыз. Озокъда, бизин юртда бар кёп яхшы уланлар, кёмек этеген ёллагъа, сувлагъа, башгъа бары да затлагъа. Бир гюн этер олар, эки гюн этер. Къачан болгъунча этип турсун ону? Бу сагьатгъы заманда нарушение идёт, полное нарушение федерального закона Российской Федерации. Законгъа тынгламагъан сонг, шариатгъа тынгламагъан сонг, бир затгъа да тынгламагъан сонг, олтуруп орда пользуются властью, министерствода олтургъанлар. Халкъ етишди шу даражагъа, чыкъды бугюн забастовкагъа. Эгер де шу масъала чечиле буса, районном масштабе, сельском масштабе, этот вопрос давно бы решился бы и не было бы этого митинга. Ону учун биз шунда жыйылгъан барыбыз да, гёрсюн бизин районный администрацияда, бары да республикадан гелегенлер де гёрсюн, бары да халкъ эшитсин. Бойнакъны халкъы оьзюню топуракъларын оьзюне къайтарсын деп талап эте. Шо бир масъалабыз бар бизин. Шону ахырына да чыгъажакъ. Мен бугюн гёрюп шунчакъы халкъны шунда гелген шатман. Бу шатлыкъ нени гёрсете? Бизин барыбызны да бирлигибизни гёрсете. Бизин халкъыбыз, Уллу Бойнакъны халкъы, гьали бугюн уллубиявуллулар, кёп юз йыллардан берли адилли, тарбиялы, низамлы, ишге къуршалгъан, ишде макъталгъан халкъ. Бизин юртда бусурманлыкъны Дагъыстангъа гелтирген араб асгерлени башын тутгъан военачальниклер макан къургъан биринчилей. 734-нчю йылда биз бусурманлыкъны алгъан гьисаплайбыз къумукълар. Къумукълар, къумукъ тюздеги къумукълар бусурманлыкъны шо йыл алгъан буса, бизде макан къургъан буса, шоланы ёлбашчылары, бизге бусурманлыкъны, ислам динни яйма гелген араблар, шолагъа шавхаллар деп айта болгъан. Неге тюгюл, Шамхал деген местностьдан гелген шолар. Бизге Дагъыстанны елемеге, елеме де елеп, савлай Дагъыстанны бусурман этген халкъ шолар. Шо шавхаллар Бойнакъда макан къургъан. Къалгъан халкъланы арасында, къалгъан халкъланы арасында Дагъыстандагъы бусурманлыкъны яймакъ учун шолар шу бизин халкъгъа асасланып, опираться этип, башгъа миллетлени арасында да бусурманлыкъны яйгъан. Шолай болгъан халкъбыз биз. 1000 йылланы узагъында шолар башда болуп, шо динни юрютюп, бугюнге ерли гёрюп турасыз, имамыбыз 32 йылны, 33 йылны узагъына имам болгъан Телеяжи бизин шугъар къуршады. Неге? Неге тюгюл, биз шогъар аминбиз. Биз аминбиз бизин ата-бабаларыбыздан къалгъан мердешлеге. Инчгеден башлап Терекни бери боюна ерли Чопан Шавхалны денгизден уруп, Грузия булангъы границаларына ерли, документлерде бар къайдагъа. Шо бизин юртда оьлгенде гёмюлген Чопан Шавхалны ихтиярында болгъан шо топуракълар, шо ерлер. Бугюн биз, бойнакълылар, шолагъа амин саялы, бизге къоюп гетген бизин ата-бабаларыбыздан къалгъан топуракъланы къолдан чыгъармас учун жыйылгъанбыз шунда. Сизге Аллагь рази болсун шо бирликни гёрсетгенигизге. 1886-нчы йылда биринчилей перепись населения болгъан Дагъыстанда. Шо перепись населенияда гёрсетеген къайдагъа шо документлерде бизин юртну халкъы арбасында, оьгюзюнде, сабанында, авлакъ пайында, минг йыллар пайдаланып тургъан авлакъ пайында берип, совет гьукумат къурулагъан заманда колхоз болгъан. Биз гелген халкъ тюгюлбюз. Биз топуракъны есисибиз, шо Бойнакъ топуракъланы биз есилерибиз. Бизге ата-бабаларыбыздан къалгъан мюлк пайлар шолар. Шоланы да авуз сёзден айтагъаныбыз тюгюл, шолар документлер булан, архивде бар документлер шолар. Шолар герти затлар. Гьар кимни 1886-нчы йылда Бойнакъда ким яшагъан буса, шо адамны нечакъы авлагъы бар буса, нече гьайваны бар буса, язылгъан документлер шолар. Бар юртларда бар ол, биз бизин Бойнакъны гьакъындан сёйлейбиз бугюн. Бизге башгъа юртлар, бу айтылып гетди, тарыкъ тюгюл. Бизге тарыкъ бизин масъалабыз. Шону учун шу жыйылгъан халкъ шо топуракъларын къолдан чыгъармас учун жыйылгъан. Шо масъаланы да мен ойлашаман, бизин районубузну башын тутгъан гьакимлерибиз де бир болуп, бизин ягъыбыз тутуп, ордагъы Дагъыстан Республиканы гьакимлери булан шо масъала тюз буса, биз айтагъан, шо масъаланы тюз чечер деп ойлашаман. Шолай болмагъа да тарыкъ. Бир яны. Бирдагъы яны, бизин халкъыбыз ишге айтылгъан халкъ. Биз севдюгерчилер тюгюлбюз. Бизин ичибизде, муна гёрюп турасыз халкъны. Наркоманлар ёкъ, алашгъа баргъанлар ёкъ, ичкичилер ёкъ. Ишлейген халкъ. Чеченни авлакъларына ташланып, Аштарханны авлакъларына ташланып, Саратов, Ростовда ташланып, Москвалагъа чыгъып, Северге ташлангъан бизин халкъыбыз. Тарыкъ болуп гетсе, къайтмалы болса шо халкъыбыз не иш булан машгъул болажакъ? Бизин топуракъларыбыз тюгюлмю бизин тойдурагъан, бизин сакълайгъан? Шу бирлик. Бизин, оьктеммен мен бизин халкъыбыз булан. Биз барыбыз да оьктем болма тарыкъбыз, биз бойнакълылар. Оьзюбюзню ата-бабаларыбызны мердешлеринден. Оьктем болма тарыкъбыз биз Умалатбек булан. Савлай Дагъыстанда Шамилден де алда, имам Шамилден де алда дин учун дав этген олар. Ону гьакъындан Бестужев-Марлинский кёп арив кюйде язгъан оьзюню китабында. Амалатбекни уланыны уланы болуп чыгъа Уллубий Буйнакский. Савлай Дагъыстан оьзюне абур этеген. Шо къавумдан, шо Къурайыш тайпадан болгъан Уллубий Буйнакский. Уллубий Буйнакский коммунист болгъан, Уллубий Буйнакский революция этген деп айтып, биз бугюн бир башгъа якъгъа багъып авланмайлан эдик. Уллубий Буйнакский шо Къурайыш тайпадан, оьзюне Аллагьны саламы болсун, Мугьаммат пайхаммарны къавумундан гелген олар. Шо тухумдан гелген олар. Мен шоланы барын да доказать этгенмен. Шо бары да материал бары да бар музейде. Шу уллу экскурсия болуп къалды гьали сизге музейде. Бизин Бойнакъны гьакъында. Абурлама тарыкъбыз биз бизин алдагъы адамларыбызны, шолардан уьлгю алма тарыкъбыз. Шо заманда Россияда революция болагъан саялы, Уллубий Буйнакский шо биринчи болгъан къавумдан экен саялы, биринчилерден гелген саялы, шо ишге де биринчи болуп къошулгъан. Оьзюню доказать этген, не къайдагъа билебиз биз ону историяда. Нечик берилген шо ишге. Ярлы сабанчы халкъны янын тутуп, жанын берген, 29 йыл яшагъан. Шондан сонггу заман, давну йыллары, барыбыз да билебиз, башгъа юртларда да, муну гьакъындан айтмасакъ да, бизин юртну гьакъындан биз билебиз. Давда не къайдагъа ортакъчылыкъ этген бизин халкъыбыз. Геройлар етти бар буса районда, республикада, шоланы бириси Шираву Абдурагьман, бизин юртлу. Шону булан биз оьктембиз. Геройлар давда тюгюл, социалист загьматда, загьмат тёгюп герой болгъан, савлай Дагъыстанны ичинде 1948-нчи йылда биринчилей болгъан къатынгиши оьзю де. Бир эргиши, бир къатынгиши де ёкъ. Бизин бойнакълы Гажиева Зарив Абдулвагьаповна деген къатын биринчилей болгъан социалист загьматны йигити. Биз шону булан оьктем болабыз. Мен оьктеммен. Барыгъызны да чакъыраман ёкъдан болмагъа, бизин ишлеме сюеген жагьил халкъыбызгъа. Макътав болсун сизге. Ишлеме сюесиз. Бир гюн де токътамай талашасыз хозяйствогъузну юрютмек учун. Шу къыйынлы заманларда бизин анадаш совхозубузну топуракъларыбыз яйылып, алабота басмагъа башлап турагъан заманда бизин юртну жамияты жыйылып, харж да берип, гьар ким болагъан чакъы харжын да берип, 2 йыл алда эдик, 2 йыл эдик. Акъча да берип, совхозну авлакъларын сюрдюрюп, чачдырды. Бош къоймайбыз авлакъларыбызны деп айтып. Бу жамият тюгюлмю? Бу бирлик тюгюлмю? Жамаат, Аллагь къурашдырсын этеген ишлерибизни. Бу Бойнакъ жамаат, уьлгю гёрсетип гелген жамаат, эгер де Бойнакъ булан, Бойнакъны топурагъы булан битип къала болгъан буса, бизин къумукъ миллетни башындагъы топуракъ масъала, бирибиз де гелмей къалгъан бусакъ да ярай эди. Бары да Бабаюрт районундан, Хасавюрт районундан, Къаягент районундан, бизин Торкъали районундан, бары да райондан жамаатлар шу ишни англагъан эди. Шулар бары да жыйылгъан. Нечик де мен де Къараманкент районундан болгъан сонг, гелгенлеге хош гелдигиз, баракалла заман тапгъаныгъызгъа деп айтма герекбиз. Буланы да къыйыны бар. Бизинки йимик бу топуракъ масъалада. Топуракъ масъаланы бу Бойнакъланы имамлары да бир, гьакимлери де бир, жамаат къурумлары да бир. Бирев гелмей къалса да, оьзлени масъаласын чечегенге буланы гючю де, гьаракаты да таманлыкъ этеди. Тек бир зат бар, шу бизин къумукъ ерлешген топуракъ биз яман деп де тюгюл, бизге ачув этип де тюгюл, лап да сыйлы топуракъ, лап да гёз урагъан топуракъ. Не ёл булан буса да шу бизин топуракъланы бизин халкъны къолундан чыгъарып алмагъа деген зат арагъа салынгъан, шуну бар эте. Бу якъдан да, бу ёл булан да къаст эте, башгъа ёл булан да къаст эте. О саялы Зайнутдин кёп арив тасдыкълап сёйледи, тек бир ери кем тийди бизге, Бойнакъны масъаласына бизге, значит, бирев де башгъа юртлар тарыкъ тюгюл деп. Башгъа юртлар тарыкъ, башгъа юртлар бар бизде бир болуп, биревню масъаласы гётерилгенде бармаса, Бойнакъда йимик бар ерде татывлукъ да, бирлик де ёкъ къумукъ юртларда. Шолай болгъан сонг, муна Абдулкъадыр агъай онг билегимде, совет старейшинни, тамадаланы советини башы, Таргъуда, огъар Аллагь савлукъ берсин. Ондан Амин агъайыбыз гелген, Насрутдинов, ондан Умалат агъайыбыз гелген, Абдурашидов. Шулар алдыбызгъа тюшюп, биз оьмюрге онча да теренге де гетмегенбиз. Шулар булан бир болуп айланагъанда бираз сёзюбюз исбатлы да бола, сёзюбюз мекенли де бола. Бойнакъны масъаласында оьзлени общественный палатада да болдукъ, республики. Значит, биз оьзюбюз этеген абурун да Бойнакъ жамаат саялы заман да тапдыкъ. Бизин да оьзюбюзню гючюбюз етишеген ерде сёйледик. Бизге барма тюшдю Москвагъа, общественный палата Россиягъа. Шонда биз, шунда бизин жамаатлар жыйылагъан болгъан сонг, шонда баргъан кююбюзню айтмагъа борчубуз, нечик де къумукъ халкъны атындан вакил болуп токътадыкъ биз шонда. Онда салынгъан масъаланы бары да Северный Кавказны, ингуш да бар эди, осетин де бар эди, мичыгъыш да бар эди, къарачай да бар эди, ногъай да бар эди, бизин бары да Дагъыстанны миллетлеринден бар эди представительлер, Бекмурза бар эди, министр по национальной политике, тогъуз адамны делегациябыз шонда земельный конфликт деп салынгъан. Биз шонда англатдыкъ, земельный, шу барыгъыз да билгенни сюебиз деп айтдыкъ. Земельный конфликт деген зат, конфликт бугюн туртуша, бугюн тартыша, артындагъы гюн яраша. Бизин халкъны башында масъала буса башгъа масъала, бизинки историческая трагедия. Бизин оьзюбюз ата-бабаларыбыздан къалгъан топуракъларыбызны чыгъарып алгъан, шону къалды-къулдулары бар, шоланы да алма айлана. Алма айланагъанны ону кёп ёллары бар. Бир ёлу ГУП, бириси ёлу инвестиционный проект деп ала, бир вакъти эсигизде бар. Немецкий деревня болажакъ деп шунда гелип, молодёжь да зайеттирип, биз де къошулуп сёйлеме тюшдю. Не болду немецкий деревня? Немецкий деревняны 1 сантиметр ери къалмагъан. Къалан къурабыз дейди, мухуда тюшюп башына, район гьакимлени де салып артына. Бар халкъ да бирди, Манасгентдеги, къайда бизин 27 гектар топурагъыбызны сама къоюгъуз деп, булай болажакъ сизге, олай болажакъ сизге дейди. Не болду ахыры? Муна ана Абдулкъадыр агъай ялгъан айтма къоймас, федеральный топуракълагъа къарайгъан Азиев Мурат Давудович деген уланны ягъына барып сорадыкъ. Не болду шо къумукъну немецкий деревня деген топурагъы? Валлагь деп айтды, бары да пайлангъан деди. Бары да къумукъ жыйылып, февраль айда 2010-нчу йылмыды, 9-нчу йылда янгы президент тюшегенде къумукъ халкъ чайкъайгъанда площадьны 135 гектар гетген бир адамны къолуна, мухуну тайпасындан дегенде, 10 минг манатлыкъ, шону чыгъарып алабыз дейди. Бугюн баргъан заманда олар ону закон булан алып болмайды. Бир адамны къолунда 135 гектары бар шону. Дагъысын айтмагъанда, ону йимик къалгъанлары да дюр. Я узакъда Дагъыстанны пайдасына да ишлей болгъан буса, янгы ёллары да бар буса, жаным да къурман. Я гьали биревлер 135 гектарларын да салып йиберип, гьали энни артда муна Бабаюрт районунда Львовский деген юртда нечакъы да бардыкъ. Бирче эретурдукъ, къумукъ жамаатлар, англатдыкъ. Москвада да, ондан да бар эди. Барына да айтдыкъ, муна, значит, шулагъа не деп айтасыз? 784 гектарын Казбековский район уьч хозяйствосу бизинки деп тутгъан эди. Оьзлер Казбековский район, оьзлени тав миллети, Кизилюртовский райондан зубутлыланы ерлери бар. Олагъа къол салмай, олагъа ихтияр бермей, согласие бермей, шолай тута район гьакимлери. Булагъа буса ОМОНларын да йиберип гелип, бек терен къан тёгюлдю. Асли булагъа нечик сала масъаланы? 60 километр Магьачкъаладан газ тартылмагъан, школасы бар, чёгюп тура, ерге гирип тура, животноводческий гьайван ферма да этилинген. Башлап протокол бар, совещание. Эгер де шо топурагъыгъызны къойсагъыз, сизге газ да тартабыз, сизге школа да къурабыз деп. Топурагъын да къоймажакъ болду. Бар жамаатларыбыз да, къумукъ жамаатлар гётерилип, шоланы аз гиччи юртду, яннавурунда эретурду. Ахырда да, значит, гьали Аллагь буюрса, шолагъа топуракъ къайтып гелеген даражагъа гелген, тек газ да тартылмай, школа да къурулмай, шо фермагъа, значит, ремонт этме бир-эки акъчалар гёрсетебиз деп айтылына. Биз шонда масъаланы салдыкъ Москвада. Шулай бизин тавдан гёчюрюлген халкъны гелген, онда учёныйлар барды. Бары да булан ёлугъабыз. Бизин «Сыртдашыв» деген, «Сплочённость» деп жамаат къурумубуз да бар. Бары жамаат къурумлар къошулгъан, шонда къуршалгъан, гьар жума бир керен ёлугъа. Шонда салдыкъ, я гелген-гелгенигиз, я незаконно къурулгъан 106 топуракъ зат бар, населённый пункт. Оланы не этейик дейсиз? Олар беш керен яхшы яшай бизин халкъдан. Башлап бизин халкъны масъаласын чечейик. Ерли халкъгъа. Бабаюрт районуна алсанг, бир ерли адамгъа, орусча айтгъанда, 0,52 сотых, значит, ярым гектар тие, гёчюп гелген халкъгъа 30 гектар тие. Ерли халкъдан аренда алына 500 манат, 600 манат, гелгинчиден алына 20 манат, 30 манат. Я башлап бизин къумукъ халкъны топуракъ булан да, башгъа къыйынына, масъаласына, гьали бойнакълар айта, ондан къайтып гелсе, нечик этербиз? О якъгъа, бу якъгъа ишлеме гетген халкъыбыз да. Бабаюрт районну списокларын йиберип геле, онда чахотда зарабатывать эте. Яман окъ тынч ерлерим шо Тюменский область, Ханты-Мансийский округлар, Ямало-Ненецкий округ. Шондан бизин халкъ къайтып гелсе, топурагъы ёкъ къайтарып бермеге. Шо саялы бизин халкъгъа этилинеген зат, тузсузлукъланы биз шонда айтдыкъ. Биз шунда чече деп де гелмегенбиз. Бизин халкъны къыйынын, тынчын, эгер къумукъ шу янгъа багъып ара, гьукуматгъа тынглавсуз болуп ара, негер шулар бара десе, сиз бары да гелген миллет англагъанны сюебиз. Бизинки тюз тюгюл деп айтып болагъан адам бар буса, айтыгъыз. Торкъайлы чыгъып айтды, 126 минг гектар топурагъы бар Торкъали районну. Шону ичинден шо районгъа 20 минг гектары тие. Янгыз Гунибский районгъа 44 минг гектар тие. Энни, къурдашлар, тюз тюгюл деген адам бизге айтыгъыз гьали. Бизин халкъгъа не эт деп айтасыз? Къызылюрт районну берип битдик. 26-нчы йыл 80 проценти къумукъ эди, 8 проценти башгъа миллет эди. Гьали 8 проценти къумукъ, 80 проценти башгъа миллет. Бизин халкъ кемигенге тюгюл, шо численности де, шо зат да бар. Гелгинчи халкъ кёп болуп, муна бир яхшы затны къолдан чыгъардыкъ. Шолай бизин халкъны къыйынын, тынчын айтдыкъ. Тек бир затгъа бек биз агьамият бердик. Шонда барып гелген тогъуз да адам Москвагъа ерли шу бизин халкъны къыйынын, тынчын газетге де урма къоймай. Шо дарги миллетники бар, о зат булан, затдан, Ставропольдан, олагъа да тюз зат этмей, 40-50 йыл ишлегенлени орус гетигиз деп тутгъан, ону гьакъындан сёйленди, гьар зат сёйленди. Онда башгъаланы сёйленген къыйынлары язылына, шонда олтургъан корреспондентлер бир затгъа берегенде де бизин миллетникин, значит, язмай. Биргине бир шонда Абдулкъадыр агъай министрибизге бираз гьужум этип сёйле гьали деп, биз де Таргъудан масъаланы алгъан, о ягъына токътамайман, оьзю айтар. Шонда шо Таргъу халкъ, муна Бойнакъ йимик биринчи юртланы улусу, шо бары да Россия Бизин булан иш тутма сюе буса, бизин халкъгъа онг гёзюнден къарама сюе буса, бизин халкъ салгъан сокъмакъны, къалгъан халкъны Россия булан ёлдашлыкъгъа да, къурдашлыкъгъа да, шамхальство Таркинское, Тарковское деп. Шо еринде биз къаттырып айтдыкъ. Шону Бекмырза да айтма борчлу болду. Олар шо таргъу халкъ, къумукъ халкъ, особый халкъ, Россия булан шо аралыкъ салгъан Дагъыстанны халкъына да биринчи болуп сокъмагъын, ёлун гёрсетген деп. Шону сама, значит, шо ерин язды. Амма къалгъан бизин къыйыныбызны да, тынчыбызны да биринчи айтма тарыкъ буса да, башгъа кимни дагъы не къыйыны бар бу миллетлени алгъан заманда? И муна Бабаюртда 1600 гектар 23 декабрда битди уже. Бир затгъа ООО, бир ООО 1600 гектарны ала. Значит, биз бир затны сай этеген болсакъ, бизге тута да, къайда дегиз дей. Къумукъну сонгу гьакъылы магъа яхшы буса эди деп айта болгъан Ногъайлы деген кюйде, бизинки гетген, битген, оьтген заманда тербенебиз. Гьали Таргъуну тёбесини 8 гектар ерин алгъан бир Абдул Северный деп, къазгъумукъ, Москвада турагъан, ону тутуп болмай таргъулар. Бара бир сторожда салгъан 8 йыл бола. Алагъан заманда къайда дегиз дей. Гьали къайда етип гелесиз дей. Ону йимик. Бизинки де гьали шонда Бабаюрт районунда, масала учун, шунда йимик биз гьар ерде айланып, этип жыйынларда бизин халкъгъа бармы пайдасы деп. Шу немецкий деревняны этеген заманда болгъандыр арагъызда шунда барлар. Мен дедим, не пайдасы бар бизин халкъгъа, айтыгъыз гьали, нечик къура буса да, эте буса да деп тутгъан эдик. Ма сизге булай налоглар болажакъ, булайлар болажакъ, о болажакъ дейди. Не болду? Шонда да гьали шо зат башлангъан. Ону йимик башгъа масъалаларыбыз да. Бары затны чечме бола, нечик бу райондан болгъан сонг битдирейим. Бары затны чечме бола, эгер де гьакимлер тазалыгъын берсе. Шо болгъан затны баян этип алдына салса, бирев де жыйылмай. Бирев де этдирмей. Шо Къарамдангъан районгъа мен шону салма да салгъанман, салма да салажакъман. И сизге, жамаат, берме сюеген соравугъуз бар буса, сорама да ихтиярыгъыз бар. 759 гектар населённый пунктлар къурма берилген. Шондан Акъашурагъа нече участка берилди? 154 берилди. Бойнакъгъа нечени берди? 100-ню берди. Дёргелиге 400-ню берди. Барын да санагъан заманда 759-дан 200-ге де чыкъмай берилген топуракъ. Къалгъан 579-у къайда? Шону депутатлагъа сорасанг, билмейбиз дей. Неге билмейсиз дагъы? Бары да оьзлер топуракълар алгъан. Районну депутатлары. Значит, депутатлар шулай чыгъаргъанбыз къарар. Шу юртгъа шунча тие, шу юртгъа шунча тие, юртну ичинде зат сизинки деп, депутатлар да салма герек. Къарар чыгъарма герек. Чыгъаргъан къарарны депутатланы халкъ онда вакил этип йиберген. Халкъына барып баянлыкъ да берме герек. Акъашура Минажутдинге сорадым. Не чакъыны бердик Акъашурагъа? Билмеймен. Неге билмейсен дагъы? Неге гьайын этмейсен? Мунда къуру гьакимлеге теберип къоябыз. Бекболат мунда хейли затны да башыман, Единый Россияны да, мунда башыман, онда гелеген депутатман деп къайтарып бары да гелип депутатлар болду. Бир срокдан сонг къаравуллар болду. Къайда, беригиз халкъгъа баянлыгъын. Нечик пайланды шо топуракълар? Неге мунда халкъ жыйылып, митинглер де этип, мунда салма герекбиз. Оьзю гьукумат гёрсетип тура, закону бар, номер 8. О доступе к информации о деятельности органов государственной власти, местного самоуправления. Гьукумат борч эте гьакимият къурумланы. Шо кимге не берген бусагъыз, не этген бусагъыз, салыгъыз сайтлагъа. Бар халкъ гьали уже интернетге гире. Алып охуп къоясан. Не затгъа нечик берилген. Мунда бар зат къарангы. О кюйде юрюлмей, о кюйде арты гелмей. Биз сорайбыз, неге халкъ къабуна, неге халкъ гётериле? Она шо гьакимлер таза болмаса, этген ишин халкъны арасына салмаса, шону салмакъ учун вакил этген гьар юртдан депутатлары тийишли оьзлени масъалаларын чечип арекге чыкъса, она шо заманда башлана муна бу кюйде жыйылма, канзы-канзы болуп, уже халкъны ачыгъаны, гьакигени ортарагъа тюше. Шогъар гёре дагъы мен, масала учун, оьзюм шу айтып гетген кюйде член общественной палатада дурман, Россия общественный советинде дурман, Северо-Кавказский федеральный округну, шу мени районумда дур. Мен, масала учун, шо масъаланы артын эдим, муна сизин алдыгъызда айта тураман. Мен салажакъман, мен шону ответин требовать этежекмен. Нечик пайлангъан шо топуракъ? Кимге гетген, неге гетген? Сав болугъуз. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Гьали сёз берме сюемен. Вот у нас в Каякентском районе тоже солидный, крупный район, равнинный район. К сожалению, на сегодняшний день автошколы нет. Наши ребята молодые, они ездят в Избербаш, Дербент и некоторые даже сюда. Я бы очень хотел бы, просил бы вот аудитория солидная, чтобы этой автошколы, есть спортивно-технический клуб.